Kiko nan hasi ora nan tin situashon fastioso. Pero nos no purba no hasi no solamente ku abuso pero kon den bo bida diario. Entonces pa stimulá ku manera e no mester ta bo no mester papia ora ta di abuso sobre bo papia di tur kos asina bo ta eigenlijk kuminsá manera Bon nochi, awe nochi nos ta tin e grato placer di por a inicia cu e proyecto piloto. E Carrusel, cual ta ta un iniciativa di Departamento di Asuntonan Social hunto cu Centro pa Hoben y Famia y tambe mas cu claro cu e team completo di Scol Basico Sander Bogaerts. Intencion tras di e bunita anochi aki ta ta pa trece tur e instancianan aki presente hunto. Nos a combinele en conexion cu un ouderavond cu ta tin na scol, cual pa nos ta ta e momento ideal pa trece e mayornan hunto. Intencion di anochi aki ta pa nos por Pone e drempel un tiki mas abou. Kiko mi ke men ke esei? Ku pa nos traha tambe outreachend, dus ku no ku e famianan òf e mayornan ta aserká e instansianan, pero ku nos ta sali bin serka nan, ku ta hasi mas fásil ku nan por haña informashon korekto. Pa motibu ku hopi bia den nos kultura nos tin e tendensia di miedu, bèrgwensa, ku nos ta nos no ta buska e yudansa pa e situashonnan ku nos tin den kas. Pero esaki ta un. Ehèmpel di mustra ku e yudansa t'ei efo. I nos mensahe ku nos kier manda pueblo ta ku bo no ta bo so. No matter kiko e situashon ta, tin yudansa p'esei i awenochi manera bo mes por wak, tin hopi instansia presente, ta un grupo hopi grandi i esei ta mustra tambe e potenshal ku nos tin den nos hendenan, nos profeshonalnan pa traha huntu pa ku e problematika. Manera bo a menshoná e ta ta un proyekto piloto, dus bo tin ku kuminsá un kaminda i no tin nada mas mihó pa kuminsá na e chikitinnan. Pasobra ei bo sa bo ta kuminsá na e rais, anto ku bo ta evitá ku e kos por akumulá bira un problema mas grandi. Dus nos ta di pensamentu ku si bo duna e mayornan e sosten adekuá na inisio di e problema, ku e no lo eskalá i bira algu ku ta sali for di man. Pero esaki ta inicio di e campaña cu ta bay cuminsa otro aña, cu ta bay cuminsa na januari, cu ta bay cuminsa cu un campaña contra violencia. Pasobra manera bo mes sa, e aña cu a cabi pasa nos ta tin hopi incidentenan hopi fastioso, casonan lamentabel, casonan hopi pisa, anto nos tin cu paki an, nos tin cu atende cu e situacionnan ey y nos ke manda un mensahe eyfor den pueblo cu bo no ta bo so. Bo no ta bo so pa ku esaki i tin yudansa. Dus e kampaña ta bai kuminsá otro aña i e ta nos ta traha manera mi a bisa preventif i outreachend, kual pa nos ta e grato notisia di tende ku esaki tambe ta e plan i maneho di e ministerio di Minister Rocco Chong ku e tambe ta kere den preventif i outreachend. Dus esei tambe ta e intenshon di ful e proyekto di aki.